Good morning, everybody, and welcome to the second day of our digital trade fair. Buenos días a todos y bienvenidos a nuestro segundo día de la feria. My name is Mario. I'm one of the application engineers here at Waschchemie, and this is Christina. She will translate everything for you in Spanish. Se presentó Mario, que es el ingeniero para la aplicación de los productos, y yo estoy aquí, me llamo Cristina, para traducir para que todo el mundo comprenda. Our topic for this live stream will be car wash chemistry. El tema de hoy va a ser todo lo que se refiere a la limpieza del coche exterior y de los aspectos químicos. We're going to show you some products which we already have in our assortment, as well as some which are quite new. Les vamos a mostrar productos que ya tenemos en nuestra gama de productos y otros que son más recientes, más nuevos. When we're talking about manually washing a car, we have to work in a system. Cuando estamos hablando del lavado de un coche del exterior, tenemos que hablar de un sistema. The first thing you should do after taking the car from the customer is to check the temperature of the surfaces. Lo primero que hay que hacer cuando ustedes reciben un coche de un cliente es de mirar la temperatura de las superficies. Today in Germany, it's quite cold and raining, so we do not need to check them here. Ahora, en el día de hoy, el tiempo que tenemos, hay lluvia, no hay mucho calor, así que nosotros no tenemos que mirar cuál es la temperatura. But especially in the summertime, please make sure that the surface is not too hot, or else you might damage the paintwork. Pero, por ejemplo, en un día de verano, cuando hay mucho calor, por favor, hay que mirar cuál es la temperatura de la superficie para no causar daños. The first thing you should always clean when washing a car are the rims. La primera cosa que hay que limpiar cuando se empieza con el lavado del coche son las llantas. On the rims, you normally have the most dirt anywhere else on the car. Normalmente es en las llantas que tenemos la mayor parte de la suciedad del coche. If you wouldn't clean the rims, but the paintwork first, Si no empezaríamos con las llantas, pero con la pintura del coche, you might transfer the dirt from the rims on the paintwork and inflict scratches during the hand wash. entonces tenemos el riesgo de, después de haber lavado la pintura, que la suciedad de las llantas se encuentra después en la pintura. To clean the rims first, we are going to take a product which we launched in the last year, the Magic Wheel Cleaner. El primer producto que vamos a presentar es un producto que hemos lanzado el año pasado, es el Magic Wheel Cleaner. The Magic Wheel Cleaner is an acid-free, pH-neutral wheel cleaner. Es un producto que no tiene ácidos, es pH neutro y es para limpiar las llantas. The pH level of the MVC is 5.5, so it is skin neutral. El pH de este producto es 5,5, así que es neutral para la piel It's safe to be used on any kind of rim, y se puede utilizar en toda clase de llantas. and it will remove the brake dust as gentle as possible. Y puede eliminar el polvo de los frenos de la manera más suave. If you're going to use the MVC, the Magic Wheel Cleaner, in bulk, we recommend to get such a pump sprayer. Si ustedes compran el Magic Wheel Cleaner en cantidades más grandes, les recomendamos también de comprar esta clase de recipiente para utilizarlo. Very important, if you start to spray the wheel cleaner on the rim, make sure that you start at the bottom and work yourself up to the top. Ahora si aplicamos el Magic Wheel Cleaner en la llanta, por favor, empiecen por abajo y vayan hacia arriba. Make sure that you apply the rim cleaner evenly on the entire rim. Y también hay que aplicarlo
de manera uniforme en toda la llanta. Also, go deep inside of the rim También hay que entrar bien en profundidad adentro de la llanta to also clean it. para limpiar también ahí adentro. As you can already see, the magic wheel cleaner is quite gel-like. Como ya pueden ver, tiene una consistencia de un gel. This is necessary for this pH-neutral rim cleaner to dissolve all the brake dust and make it water soluble. Es importante para este producto que es neutral, para que pueda solver o levantar toda la suciedad. What you can already see is that the rim cleaner is turning into a reddish color. Lo que ya pueden ver es que este producto, la espuma, se convierte en un color un poco violeta. This is due to two ingredients which make the iron dust water soluble. Esto es por causa de dos ingredientes que hacen que el polvo del freno sea soluble. From this rim, we will clean one half, the left half, with a rim brush, and the right side will be completely untouched. Ahora vamos a limpiar la parte de la izquierda con un cepillo especial para las llantas y la parte de la derecha no la tocamos. If you have really dirty rims, mechanic influence will always help in cleaning. Si las llantas son realmente sucias, un impacto mecánico siempre ayuda. The good part about this wheel brush is that you can also bend it and go behind the rim. Y la parte interesante de este cepillo es que también se puede plegar y así también pueden limpiar detrás. You can see that the magic wheel cleaner turns even more to a red color. Ya pueden ver que ya hay más de este color rojo violeta. When it's completely red, it is giving you the sign that all the brake dust is dissolved and you can rinse it off. Cuando todo se convierte en este color, entonces ustedes ya saben que todo el polvo del freno está suelto y que se puede quitar ahora. To rinse it off, make sure that you keep a distance to the rim surface. Ahora cuando lo limpian con agua, por favor, quédense a cierta distancia. Especially when there are already damages on the rim, that you do not inflict more. Sobre todo si ya hay daños en la llanta para no aumentar esos daños. If you rinse off the cleaner, make sure you rinse it from the top to the bottom. Y ahora, para quitar el producto, por favor, empiecen arriba y trabajen hacia abajo. Okay, let's start with rinsing it off. Bueno, vamos a empezar ahora. I'm pretty sure you can see how dirty the rim actually is. Y ahora estoy seguro que pueden ver ya lo sucio que es esta llanta. And we turned the nearly black rim into a really nice gray. Y la llanta que antes era realmente negra, ahora es mucho más bonita en un color gris. So this rim now looks completely clean and fine. Ahora esta llanta tiene un aspecto muy limpio.
Let's make a small test if there is a big difference in the cleaning power with or without mechanical influence. Y ahora vamos a testar un poco si es mejor con el impacto mecánico o también funciona bien sin. Here we see that the rim is nearly clean. There's just a little bit of dust left. Aquí vemos que la llanta es casi limpia, solamente queda un poco de color negro, de polvo. And here we see that the rim is completely clean. Y aquí vemos que la llanta es completamente limpia. Since the Magic Wheel Cleaner is acid-free and pH neutral, Como el Magic Rim Cleaner no tiene ácidos y es completamente pH neutral, you can use it on any kind of rim on the market. se puede utilizar en toda clase de llantas que se venden en el mercado. It doesn't matter if it's a matte finished rim No tiene ninguna importancia si es una llanta mate or a high gloss polished rim. o una llanta muy brillante, pulida. It doesn't matter if it's chrome or magnesia. No es no es importante si es cromado o magnesio Or if you have 2K systems. o si tenemos 2K systems. Also very important is to know that all new cars on the market También es importante de saber que todos los coches nuevos en el mercado do have a tire pressure measurement system. tienen un sistema para verificar la presión de las gomas. And also the MVC doesn't destroy or damage this TPMS anyhow. Y el producto tampoco le causa daño a este sistema de verificar la presión. So it is one of the strongest pH neutral wheel cleaners on the market. Así que es uno de el producto más potente de todos los productos de limpieza que son neutrales. The next step after you clean the rim would be the pre-cleaning of the paintwork. Ahora, después de haber limpiado la llanta, normalmente el segundo paso sería de limpiar la pintura. And there are two different ways to clean that. Y hay dos maneras de hacerlo. You can either go for the alkaline-based pre-cleaners, Podemos utilizar los productos de prelavado alcalinos, such as the Green Star, como el Greensta the Vorreiniger B, o el Vorreiniger B or Pre-Wash B, o Pre-Wash B, or you can go the foam route. o si no, podemos tomar el camino de la espuma. If you have a wax car, you can take the gentle snow foam. Si tiene un coche tratado con cera, podemos utilizar el wax cleaner. If you have a detailing studio or a self-wash station, Si estamos en un taller de detailing o si estamos en una estación de autoservicio, you can either go for the super foam, active foam, or any other kind of foaming product which we have. podemos utilizar el super foam o active foam, toda clase de espuma que está disponible. Especially for the self-washing stations, we launched a new product Especialmente para las estaciones de autoservicio hemos lanzado un nuevo producto which is called our Colorful Series. que se llama nuestra serie Colorful, de serie de color. Our Colorful Series are color concentrates Nuestro Colorful Series son concentrados de color, de colorido, to give your customers a better, intensive, and more funny washing experience. para que la experiencia del cliente sea más bonita, más interesante. We have 3 different colors in our lineup, En nuestra gama tenemos 3 colores diferentes. which are green, blue, and yellow. Son verde, azul y amarillo.
And today I'm going to show you all of those 3 colors in our shampoos. Y hoy les voy a mostrar todos los 3 colores que tenemos en nuestra gama. To this, I just need to swap my lens pretty quick Y ahora solamente tenemos que cambiar la lanza to the upper part of our foam guns. para convertir el producto en espuma. Stina, would be better if you take a step behind the camera now. Ok. The first thing which I'd like to show you is our colorful blue. El primer producto que quiero mostrarles es el color azul. Here you can see a pretty nice pastel blue. Ahora pueden ver un muy bonito color celeste. The next color would be our colorful green. Ahora les muestro el verde. And here we have a very beautiful green. Y aquí ven el color verde. And the last color I'd like to show you Y el is our colorful yellow. Y el último color que quiero mostrarles es el colorful amarillo. Our colorful yellow is already pre-mixed in a 20-liter canister of superfoam. Ya lo hemos mezclado con 20 litros de superfoam. And it will come out of this lens already mixed. Y sale de esta lanza ya mezclado. So 1 liter of any concentrate is enough to change the color of a 20-liter canister of shampoo. O sea que si tienen 20 litros de champú, con 1 litro de este color ya pueden hacer la mixtura para estos 20 litros. Since we are using food-safe colorings, Como el color es un color que también se puede utilizar para alimentos, you will not have any kind of trouble if this color-concentrated shampoo would hit a white car and dry on it. por esto no habrá ningún problema si lo utilizan en un coche blanco y después secarlo. Also, this will not change the color if you will ever get anything on your pants. Y además, esto tampoco le daría manchas a los pantalones, por ejemplo, trabajando. I already hit this pants maybe 20 or 30 times with any kind of color concentrate. Mario ya utilizó por lo menos 20 veces el pantalón que está llevando hoy con esta clase de espuma. And as soon as you put it in the washing machine, it will go out with any kind of problem. Y solo hay que poner la ropa en la lavadora y sale inmediatamente. If you get it on your skin, you can easily wash it off under running water in the sink. Y si, por ejemplo, hay manchas en la piel, esto también se puede lavar con agua simplemente. If it dries on your skin, it may take 1 or 2 days until it's gone, but you can be assured no harm is going to happen to you. Bueno, si la mancha se seca en la piel, puede ser que se quede 1 o 2 días, pero no hará ningún daño a la piel. Okay, so let's rinse off the foam. Ahora vamos a deshacernos de la espuma. I need to change my lens again. Tengo que cambiar la lanza otra vez. And as you can see, the dissolved colored foam, when you rinse it off, will turn white again. Y como pueden ver, cuando estoy limpiando con agua, la espuma se convierte en color blanco otra vez.
Also, you can see that the coloring will not change the color of your floor. Y también pueden ver que tampoco el suelo cambia de color. Good. After we made the pre-wash and removed the excess grime from the paintwork, Después de haber utilizado el pre-wash y de haber eliminado toda la suciedad suelta de la pintura, we now need to do a manual hand wash on the car. ahora tenemos que hacer un lavado a mano en este coche. The reason is there is still dirt on this paintwork. La razón es que todavía existe suciedad en esta superficie. It may look absolutely clean, but due to electrical charging, there is still dirt sticking to the surface. Podríamos tener la impresión que ya está todo limpio, pero como hay una carga eléctrica en la superficie, todavía hay un poco de suciedad. This is what some people call traffic film. We call it static dirt. Ellos lo llaman suciedad estática. Otros dicen que es como una película o una capa de suciedad de tráfico. To remove the static dirt, we need to manually wash the surface. Y para eliminar esta clase de suciedad hay que lavar a mano. For this, we have a bucket here filled with cold water and 50 ml of our active foam. Por esto, acá tenemos un cubo, un balde, con 15 mililitros de Active Foam. And there we have a bucket with clean water where we already washed out the sponge. Y aquí, en el otro cubo o balde, tenemos solamente agua, pero ahí ya hemos lavado una esponja. If you do not have enough foam in your bucket, Si no hay espuma suficiente en el balde, you can easily take your high pressure washer and inflict some more foam. podemos utilizar nuestra lanza de alta presión para crear un poco de espuma. I guess this is foamy enough. Supongo que hay bastante espuma ahora. Now we take a sponge filled with shampoo water Y ahora cogemos la esponja llena de agua con champú go to our surface and gently wipe over it to remove the static dirt. y la frotamos suavemente sobre la superficie para eliminar esta suciedad estática. You can use any tool you want. You can use a sponge, a brush, a microfiber mitt, whatever your choice is. Pueden utilizar todas las herramientas que ustedes normalmente utilizan, una esponja, un cepillo, lo que sea. And now we have a lot of dirt here on the side of our sponge. Y ahora vemos que en este lado de la esponja hay bastante suciedad. To remove that, our buckets have some Rillen? Yeah. Sorry, I absolutely forgot the English word. Sometimes this happens if you are multilingual, bilingual. You have 3-4 different languages in your head. Sometimes you forget one There are word. these lines you can see on the bucket, perhaps. Exactly. You have the lines here on the bucket, which you can see, hopefully. And if you go over this with the dirty side of your sponge, you're going to remove the dirt so it will stay in this bucket here. Yeah, you can simply scrape it off. Ahora, ¿han visto las líneas que tenemos al interior del balde? Ahí es como una vieja tabla de lavar. Se puede frotar la esponja y después así se elimina la suciedad. Now you can put it back in the shampoo water bucket without inflicting scratches on the paintwork. Y ahora podemos ponerlo otra vez en el agua con el champú y no hay ningún riesgo de causar daño por la suciedad que ya habíamos quitado. So after you manually washed the surface, you need to remove the dirt as well as the shampoo water.
Y ahora después de haber frotado con la mano, otra vez tenemos que eliminar el champú. So take your pressure washer and rinse it off. Ahora otra vez tomamos nuestra lanza de alta presión y vamos a quitar el champú. So now we do see the surface is clean, Ahora vemos que la superficie es limpia, but we also see that we have no protection whatsoever on the paintwork. pero también vemos que no tenemos ninguna protección todavía. If you would have used the Nano Magic shampoo instead, you would now have a hydrophobic surface. Si hubiéramos utilizado el Nano Magic Shampoo, también hubiéramos tenido un efecto hidrofóbico en la superficie. But I want to show you another way of protecting the paintwork directly after you washed it. Pero les voy a mostrar otra manera de proteger la superficie de la pintura. For this, we have our protector wax, Para esto tenemos nuestro protector wax, which can be easily used as a wash coat. que también se puede utilizar fácilmente como una protección después del lavado. It is already diluted here in this foam gun, Ya tenemos una dilución aquí en nuestro recipiente. in a concentration of 1 to 20. Es un concentrado de 1 a 20. The reason is that every foam gun will continuously dilute your pre-dilution. El problema es que ahora esta lanza de espuma va a continuar a mezclar, a diluir más lo que ya tenemos en el recipiente. This foam gun will continue diluting in 1 to 10. Y será una dilución suplementaria de 1 con 10. Meaning that you have a panel impact ratio, the concentration which hits your panel, at 1 to 200. O sea que al final la dilución que tenemos y la que va a quedar en el coche, en la superficie del coche, va a ser una de 1 con 200. Okay, let's apply the protector wax. Ahora aplicamos el Protector Wax. And now give it some time to react with the surface, Y tenemos que darle un poco de tiempo de reacción, about 20 up to 30 seconds. aproximadamente entre 20 y 30 segundos. And maybe you're capable to hear this sizzle. Y posiblemente pueden escuchar este ruidito, como en una sartén. This is the sign that the protector wax bonds itself with the surface. Esto demuestra que el Protector Wax adhere con la superficie. Afterwards, rinse it off thoroughly. Y después hay que quitarlo con agua. And now you can see that in 20 seconds we put on a wash coat which will protect your paintwork for about 2 up to 6 weeks, depending on the customer's driving profile. Y ahora hemos visto que hemos podido poner en 20 segundos una capa de protección que puede durar entre 2 y 6 semanas. Of course, the hydrophobicity is not to be compared with a ceramic coating. Por supuesto, el efecto hidrofóbico no se puede comparar con una capa de protectriz cerámica. But the biggest benefit of this product is the sheeting capabilities. ¿Sheeting? Sheeting Ablaufverhalten.
Pero el efecto más interesante en esto es la capacidad de no dejar manchas de agua. You can see that the complete water is running off the paintwork and leaving a dry surface. Ahora pueden ver que no ha dejado ningún rastro de gotas de agua. Christina, I would like you to touch the paint now and tell me if it's dry or not. Quiere que yo toque para ver si es seco. Es completamente seco a 100%. This is an easy way to dry your car with water. Es la manera más fácil de secar el coche con agua. But it will not only act as a drying aid, Pero no solamente ayuda a secar el coche, it will also impregnate your rubbers, your plastic trim. It will put a sealant above your glass surfaces. pero también todo esto protege el vidrio, las gomas, todos los otros materiales de la superficie. Which will give a nice protection against environmental influences. Y así tenemos una protección muy buena contra todas las intemperies. And here we can actually see where I really cleaned the car and where not, because here we still have the static dirt. It's gray. Y aquí podemos ver muy bien donde yo limpié manualmente y donde no, porque ahí donde Mario tiene el dedo se ve que todavía es un poco gris, que todavía hay suciedad estática. Ponemos un poco más de luz para que se vea mejor. Maybe here you can see it better. Por ejemplo, aquí lo pueden ver mejor. You see here is still the static dirt, and here Ahí we washed arriba completely. ven que todavía hay este color un poco más gris y por debajo también, donde todavía está la suciedad estática. Okay. Those have been the products for the car wash which we wanted to show you. Bueno, estos han sido los productos para el lavado del coche que queríamos mostrarles. Did we get any questions? ¿Hemos tenido algunas preguntas entre tiempo? Yes, I hear the colleague who said there might be some questions. Please give us a second. Por favor, dennos un segundo, porque nuestros compañeros nos dijeron que sí hay preguntas. We got one question directly, Tenemos la primera pregunta. and the question was, why don't you clean with microfiber gloves and grit guard buckets? ¿Por qué no? La primera pregunta es que ¿por qué nosotros no utilizamos o limpiamos con guantes de microfibra? The reason why we prefer using sponges compared to microfiber wash gloves is that a sponge is capable of saving more water inside. ¿Por qué nosotros recomendamos la esponja en vez de utilizar el guante de microfibra? Es que la esponja absorbe más líquido. And the shampoo water will act as a lubricant, Y el agua con shampoo va a funcionar como un lubrificante. so the more shampoo water you have in your washing utensil, the less scratches you can and will inflict on the paintwork. Así que si ustedes tienen más agua con producto en la esponja, el riesgo de rayar la pintura disminuye por este efecto lubrificante. And as for the grit guard buckets, they are quite good. We tested them. Y por lo de los grit guard baldes, nosotros los hemos testado. But in our customer group, there is less need for them. Pero en nuestro grupo de clientes no se necesita tanto o no se utiliza tanto. The second question have been, why do self-wash
stations recommend 30 seconds of contact time with the pre-cleaner. Ahora, la segunda pregunta es que ¿por qué las estaciones de autoservicio recomiendan un tiempo de reacción de 30 segundos? This is because they want to make sure that when you have a high temperature surface, Ellos dicen eso porque para asegurar si las temperaturas son muy altas, that you don't damage your paint while using a pre-cleaner at the self-wash station. y si la superficie es muy caliente, ellos recomiendan eso para no causarle daño a la superficie pintada. Because due to the heat, the water from the dilution will evaporate very quickly and you will just have the pure concentrate on the paintwork, maybe damaging it. Porque una temperatura alta cambia la dilución, porque el agua se evapora, así que el producto es más concentrado en la superficie misma. Okay, it seems like we get another question. Parece que tenemos una tercera pregunta. Okay, the question is, how is the MVC compared to the Felgenblitz, the FB? Ahora la pregunta fue, ¿cómo se puede comparar el MWC y el FB? The MVC is way stronger compared to the FB. El MWC es mucho más potente que el FB. The FB is much more of a lower price budget product with a good performance. El FB es un producto más barato, que también funciona bien, pero es de una gama más barata. But the MVC is more of a premium product with a stronger performance. Y el MWC es un producto de alta gama que también es un poco más potente. Meaning that with the MVC you will save much more time compared with the FB and have a better result. O sea que con el MWC ustedes ganan tiempo porque se puede actuar más rápidamente. Okay, I guess this have been all questions which reached us now. Parece que estas son todas las preguntas que hemos recibido hasta ahora. If you will have any questions later on, Si todavía tienen más preguntas más tarde, please feel free to ask them through our digital trade fair booth. por favor, envíenos las preguntas por nuestra feria digital, el canal de la feria digital, Or through email or our social media channels. o por email o por todos los canales de social media. So thank you very much for tuning in Ahora, muchas gracias por haber estado con nosotros and see you later in the next stream. y nos vemos después en el segundo stream. Thank you. Muchas Bye. gracias. Adiós.